Roma Kapitulo 1. Kablaw ken panagyaman. 1. Ni Pablo may sangadipan ni Kristo. Nayaban nga agapostol, nailasin amipay iti Ebanghelyo ti Diyos. 2. Ngayon kay na idi babaen kadagiti mamadtuna kadagiti nasantuan a sursurat. 3. May papan iti anak na, anayanak iti kapuunan ni David, mayonurot iti lasag. 4. Isu na ipakita nga anak ti Diyos, gapu iti pannakabalin na, mayonurot iti espiritu ti kinasanto, gapu iti panagungar na, kadagiti natay, ni Kristo nga po tayo. 5. Gapu ken kuana inawat mi iti parabor ken ti kinaapostol, amipay iti pannakapatulnog, iti pamati kadagiti amin nga ilili, amipay iti nagana. 6. Kadakwada nairaman kayo mit maawis ken Kristo. 7. Kada kayo amin nga dadi taruma ay ayaten ti Diyos ken naawis nga agsanto parabor ken talna kada kayo nga agapu iti Diyos nga ama tayo ken ni Apo Kristo. Ti pamati dagiti taga Roma ni Pablo tarigagay na unay ida makita. 8. Umuna-unay agyamanak iti Diyos ko, gapu ken Kristo may puon kada kayo amin, agsipot ta ti pamatiyo na ipadoyak-yaken iti amin alubong. 9. Ta saksik ti Diyos pagserbiak iti espiritu iti Ebanghelyo ti anak na, no kasano ti di agrisat panakaalagip ko kada kayo, kan kanayon kadagiti kararag ko. 10. Nga agdawdawatak mabalin kuma babaon ti pananganamong ti Diyos adanton gundaway ko nga umay kada kayo. 11. Tatarigagayan kayo makita tapno ipayan kayo ti sagot na espirituan tapno mapapigsa kayo. 12. Kahit na asawan nga agliliniwan liwa tayo iti pamati ti tunggal maysa da kayo ken siak. 13. Ket jak kayat adi kayo mamuan kakabsat namin ado pinanggap ko ti umay kada kayo ket agpapan ita nalapadanak tapno makagun udak mit kumati bunga kada kayo akasmet kadagiti daduma hintels. 14. Siya makautangak ngagpadpada kadagiti Grigos ken kadagiti ganganait kadagiti mamasirib ken kadagiti naningning. 15. Gapuna no may papan kanyak si sagsagana may kasaba Ebanghelyo kada kayo mit ditaruma. Ti Ebanghelyo isuti panakabalin ti Diyos may pay iti panakaisalakan dagiti amin mamati. 16. Tadyak ibayin ti Ebanghelyo ta isuti panakabalin ti Diyos may pay iti panakaisalakan ti tunggal maysa mamati. Umuna iti Hudyo ken iti met Grigo. 17. Ta iti daytoy may pakamu ti kinalinteg ti Diyos manipod iti pamati agingga iti pamati kas iti adda. Ti panagrukbab kadagiti ladawan Diyosen. 18. Ta ti pungtot ti Diyos may parangarang manipod langit may busor iti amin kinarangko ken kinakillo dagiti tattao
lapodanda ti kinapudno gapu iti kinadakes. 19. Tati panangamo iti Diyos nalawag kadakwada met. Tati Diyos imparangarang na kadakwada. 20. Ta dagiti banbanag na andi makita nga isu dati agnanayon apan nakabalin ken ti kinadiyos na maipakamuda analawag. Ta maipakita da gapu kadagiti naramid na nainipod idi pa nakaparswa ti lubong tapnawan ti pagpambarda. 21. Tayo dinto anamuanda ti Diyos sanda dinaydayaw akas Diyos di damit nagyaman no diket nagtangsitda kadagiti panagi palpalawagda ket nagsipnget ti naningning pusoda. 22. Kunkunada nga mamasirib da nagbalinda naningning. 23. Ket sinuktanda ti dayag ti Diyos adi agrupsa iti kaasping tiladawan ti tao nga agrupsa ken dagiti tumatayab ken dagiti animal ang nagsaka iti upat ken dagiti ululig. 24. Gapuna ti Diyos binaybayan na ida kadagiti derderep dagiti puspusuda ngagturong iti kinarugit tapno may babain kuma dagiti bagbagida kadakwada met laeng. 25. Ta sinuktan dati kinapudno ti Diyos iti ulbod ket nagdaydayaw da ken nagserserbida iti parswa adiket iti namarswa isu madaydayaw magnanayon. Amen. 26. Gapu iti dayto iti Diyos binaybay anna ida kadagiti derderep nakababain tauray dagiti babayi nga da kadakwada sinuktan dati nakaparswan apan nakaaramat da iti may salungasing iti nakaparswan. 27. Ket kastamet dagiti lalaki binaybayan dati nakaparswan dagiti babayi simgeda iti derep iti maysa ken maysa kadakwada ngay naramid dati nakarugrugit pamayan lalaki ken lalaki ket inawat da kadagiti bagbagida mitlaing ti may kari gunguna ti panaka alilaw da. 28. Ket agsipod tadida kinayat ngay namo ti Diyos. Ti Diyos binaybayan na ida iti maysa nakim adakes tapno aramiden da dagiti banbanag adi maipaay. 29. Anapno da iti amin kinakillo kinadakes agom dakes anakem napno da iti apal panagpapatay ringgor ulbod kinadangkok managuyaw. 30. Managdadael da managgurada iti Diyos nakuspag napalangwad napasindayag managparnoy kadagiti dakes abanbanag nasukir kadagiti dadakilda. 31. Awan isip da sanda matalik kadagiti tultulag awan ti ayat da nakaparswan awan asida. 32. Nga idinto nga muda dagiti pagal alagadan ti Diyos dagiti agaramid kadagiti kakasta banbanag may karida ken patay saan laing nga aramiden da ida no diket umabuloy dapay kadagiti agaramid kadakwada.